bene abo bakandida ahubwo n'amajwi bari bararonse mu bihumbi 2010 na 15 ubu ntayo bazoronka. Harizo twakoze muri Bujumbura hamwe bita Bujumbura Rirale ku Muyange muri Mutimbuzi, turiko turiyamamaza kandi muri Bubanza no muri meri ya Bujumbura, twarageze kandi na meeting muri Rutana no mu Kayanza. Mugabo nitugira meeting misi yose, kubera burya mu meeting hari abantu batari bake batayitaba, twe tuca dushima rero kubasanga imuhira kugira ngo dushobore kubamenyesha imigambi yacu ibyo dushira imbere, tubamenyeshe n'ingene bazoheza bagatora. Ijambo rero twebwe dushikiriza abanywanyi n'amakomite arongoye kopa kuva mu province n'amakomine hose ni ibintu bibiri. Ubwa mbere turasigura igituma tutitoje ku rwego rw'umukuru w'igihugu, tukongera kandi tugasigura uko bazotora. Twebwe rero turi imigambwe 8, hamaze kwibonekeza abazo kwitoza ku rwego rw'umukuru w'igihugu twarabitegereje. Muri abo harimo abantu bamenyereye ibintu bya gisirikare by'umutekano, turaheza turaraba hamwe n'abandi batabimenyereye, dusanga rero hasigayemwo bakenye bo dushobora kwizera. Hamara twarasuye turaraba mu igwizo shingiro ico basaba umuntu yotogwa, umuntu w'umukuru w'igihugu ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Turaheza turaraba ico umuntu wese yamaze. Muri abo rero bari bamaze kwizigirwa n'imigambwe yabo kugira ngo bitoze, twe twasanze ku bwacu twaritegereje, dusanga ni vyiza yuko tutokwitoza, yuko twoshigikira umukandida yashizwe imbere n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Uwo mukandida no suwundi n'umugabo w'ijunja n'ijambo General Major Ndayishimiye Evariste. Kandi twebwe twamuhuriye ko tumaze kubaza amakomite y'imigambwe iri muri kopa, tumaze kubaza ayo makomite ari mu province no mu makomine, hanyuma rero dusanga twahisemo neza. N'ikintu cyatumye tubona neza ko twahisemo neza, mu nyuma y'iwacu hariho imigambwe myinshi yaciye ikurikiza ku karorero twebwe twagize. Hari umugambwe FNL, hari umugambwe Sangwe Padere, hari umugambwe APDR, eka n'iyindi hafi 80% y'imigambwe yemewe n'amategeko yaramushigikiye kuri urwo rwego rw'itora ry'umukuru w'igihugu. Ivyo rero bikatwereka yuko hariho amahirwe ari menshi, naho bahiganwa ari benshi, amahirwe ari menshi yuko yoshobora gutsinda. Hanyuma rero hariho inzego rero twebwe tuzokwitozamo. Mu nzego tuzokwitozamo n'urwego rw'abashinga amateka n'urwego rwa manuzwa jambo ya komine. Igihe rero turi ku rubuga turiko turigisha abanywanyi bacu n'abarundi, turaheza tukabereka tuti nihagera gutora hariho inimero ya mbere itumbiranye n'ikimenyetso c'inkona, niho muzotora ku rwego rw'umukuru w'igihugu, muzotora Evariste Ndayishimiye General Major. Tukabereka ingene bazogira bageze muri kakazo k'itora, yuko bazoheza bagafata ijyo bita bulletin de vote, ijya karata y'itora isa n'ubururu, ko bazoheza bagatumbereza urutoke nkomba rukoko imbere y'inkona ku nimero ya mbere. Aho rero ni ku rwego rw'umukuru w'igihugu. Mugabo kubera twebwe ku matora y'abadepite n'amanuzwa jambo ya komine tutari mu ma province yose no mu makomine yose, naho nyene twabwiye abanywanyi bacu yuko bazotora ikimenyetso c'inkona, naho nyene turaheza tukabigisha uko bazoza bagatumbereza iryo jwi. Mugabo rero hariho ahantu mu ma province menshi turimwo dufise abakandida bashinga amateka, no mu makomine menshi dufise abakandida babantuze bampanuzwa jambo
ya komine. Aho rero cya tubereka yuko bazoheza bagatumbereza urutoke rwabo nkomba rukoko ku kimenyetso c'umutima. Ico naco ni nimero 18. Nibyo rero turiko turabigisha kandi baravyumva bakabitegera. Hanyuma rero burya umutware agirwa n'ingabo. Umukuru w'igihugu azokenera abashinga amateka b'injyamunyu batavugira muvumbi kumuvumba. Muri abo bashinga amateka dukeneye rero yuko haba hariho abakopa bakwiye bajanye n'amajwi tuzoba twaronse. Twebwe mu biharuro twebwe turiko turabona yuko tushobora kurenza abashinga amateka 10 muri izo ntara twebwe turimo. Rimwe hari abavuga ati ntitubabona bikwiye ku rubuga. Nkumbure hariho murabona ubu abantu bafise amateleviziyo ibimenyesha makuru bakurikira cyane mugambo uri ku butegetsi CNDD-FDD ugasanga twebwe turagiye naho tuba dufise abanywanyi benshi ntibariko baradukamera ntibariko baratubaza bica biboneka rero yuko batatubona. Kandi intara 18 n'amakomine arenga 100 ni nyinshi. Mugabo twebwe kujyana kubwiye hari igihe tugira bimwe bita porte à porte, no kuvuga inzu ku yindi. Ivyo rero biragoye kugira ngo abamenyesha makuru badukurikire hose. Mugabo twebwe inyigisho tuko turatanga abanywanyi dufise ni benshi kandi turize yuko hariho tuzoronka ikibanza gikwiye kuri urwo rwego rw'abashinga amateka n'amanuzwa jambo ya komine. Hanyuma rero burya mu gushigikira umukandida wa CNDD-FDD General Major Evariste Ndayishimiye, hariho n'ibintu novuga bihagaze ku muntu w'umukandida. Mugabo hariho n'ibintu biba bihagaze ku mugambwe akomokamo. Twebwe nk'abantu bagendanye na Ndadaye Melchior, abantu bagendanye bakomoka mu mugambwe Sawanya Frodebu, burya hariho ubucuti dusangiye no mugambwe CNDD-FDD. Murabona yuko kuva umugambwe CNDD-FDD uvuye mu ishamba utanguye gutwara warisunze gushika uyu munsi amasezerano y'Arusha. Mu masezerano y'Arusha nayo twebwe kuri twebwe dukomoka mu mugambwe Frodebu, eka n'abakomoka mu yindi migambwe mbere nka Iprona, twaragize uruhara rukomeye ku masezerano y'Arusha. Turabona rero ko uwo mugambwe uyisunga cyane. Ico kiratuma ubwo bucuti bukomera. Hakaba ikindi rero cerekeye ugukingira imbibe z'igihugu cy'u Burundi no gukingira abarundi kugira ngo abarundi bagume batekanye, ntibasubire kubirabera kwicigwa ubusa nk'abana b'imbeba, ntibasubire nka bya bintu vyahitira igenda Melchior yagandagurwa ugasanga abarundi barasubiranyemo. Ubu turabona yuko umugambwe CNDD-FDD ufise wagize uruhara rukomeye mu gutsimbataza amahoro n'umutekano. Ico turabona yuko kiratuma ntuzeye iyo programme yabo tuyishigikira. Hakaza rero n'ikintu gikomeye usanga ntuzeye nka Rwagasore, umuganatsi n'umugani Rwagasore yaharaniye independence, yigishije abarundi ubwigenge, kwigenga. Murabona yuko naho nyene bashira imbere iyo politike yo kwigenga kugira ngo abantu ntibame iminsi yose mwibaba ryabo bita ngo abazungu canke ikingu ibaba ry'abandi, ukabona yuko umuntu umengo hari ikintu abuze. Tukabona rero yuko muri ibintu vy'imigenderanire ari umuntu no kwiyemera, ugakundana n'ushatse, mugaheza mukuduzanya kandi mukubahana. Ntihagire bimwe byo kuvuga ngo utegeza gukurikiza ico umuzungu kanaka canke kanaka kubwiye canke iki gihugu, ngo udakurikije ico ndakubwiye ngo ndagukura ko maboko canke ngo ncagira kudeta. Nk'ivyo ni ibintu, ni politike nziza umugambwe CNDD-FDD wagize kandi watumye twumva yuko
ivyo intuzeye iyo ntambwe ari ukuyishigikira. Ari naco gituma rero twebwe burya mu migambi tuvuga tuti hamwe twogira abashinga amateka bakwiye ico bohanura leta. Urazi ko abashinga amateka mu gikorwa cabo no kugenzura no gukenguza ico abashikiranganje bakora, bakongera kandi bakagendera abanyagihugu. Hanyuma rero hakize ico leta itakoze neza bakagitunga urutoke. Twebwe rero hariho imigambi twebwe tubona yuko twogira ijambo tugaheza tugahanura. Icambere tukunda kuvuga mu butunzi ni ikibazo c'umuyaga nkuba. Burya rero muramaze kubona yuko umuyaga nkuba dukoresha novuga yuko uvyagwa n'igitoro, kandi mu isanzwe umuyaga nkuba wategeza kuvyagwa n'amazi, kubera twebwe Imana yaturemeye ahantu heza mu gihugu gifise inzuzi nyinshi, hamwe rero aya mazi twe Imana yaduhaye dushobora kuyavyaza umuyaga nkuba ukwiye kugira ngo abarundi benshi baronke umuyaga nkuba. Ama industrie, ama entreprise, amashirahamwe menshi ashobore gukoresha umuyaga nkuba. Hama rero uheze ugwizwe kandi ugugwe make. Hamwe umuntu yoshiramo inguvu kugira ngo akanovera kaboneke, vyotuma turonka abantu benshi bafite ama diplome meza aha mu gihugu cy'u Burundi, kandi bashobora gukora bakongera kandi bakagenda bagakora muri aka karere ka EAC, haba muri Tanzania, muri Kenya, mu Uganda n'ahandi, bagashobora kugenda bagakora ibibazo bagaheza bagakora n'ahandi. Twebwe rero ivyo kuvyereka akanovera mu ndero turagahagaze ko cyane. Ku vya politike nakubwiye yuko twebwe nta bintu birebire no guhagarara kwiragi gwa gasore yadusigiye hamwe na Ndademekyo gukomeza intahe, guhagarara intahe y'ukwikukira n'intahe ya demokrasi. Hama rero kuvyerekeye imigenderanire cooperation no kugwiza abagenzi beza kandi abagenzi twubahana. Hama rero tukongera kandi tukuzuzanya, no kuvuga bimwe bavuga mu Gifaransa selon le principe gagnant-gagnant, atawugaye wundi, ukabona yuko umugenzi ari umugenzi nyakura, bene abo bagenzi akaribo umuntu aheza akagwiza. Icanyuma rero ni ikintu umuntu avuga ati utagaruye impene ikiri hafi uraheza ukabira nkayo. Nivyerekeye bakaboko kugwanya ibiturire. Hariho ntuzeye ahantu henshi usanga ibiturire, abantu benshi basigaye barya ibiturire, ugasanga baratunze cyane, bariko batunga mu bintu batabiri yakuya. No guhana umuntu agahasha abaji bibiturire. Hanyuma n'ikindi, kubera rero turi mu matora, tukaba twariyemeje kugendera no kubahiriza ya masezerano twise code de conduite twasinya tukaganira mu ntara ya Kayanza n'Igitega, tukongera kandi tukaba twariyemeje kuzokurikiza imwe bita code electorale, ni kuvuga amabwirizwa agenga aya matora. Turatanguye kubona yuko hariho abanyepolitike bamwe bafise imvugo mbi bahamagarira abarundi kugwana, bagahamagarira abanywanyi babo kugwana ngo mu 2010 ngo baratwivye, muri 2015 baratwiba, ngo ubu ngo bakahirahira ngo tutabaye abambere ngo hakagira inkozi soka ngo tuzoca tubatoza intoke. Bene izo mvugo twebwe ntituzemera na gatonya, ntituzemera. Arico gituma rero tubona yuko ari ugushigikira ijambo umushikiriza manza mukuru aheruka kuvuga Procureur General de la République, yuko abantu benabo ari ukubahana, badahagaritse ivyo ari ukubahana, bagahashwa kandi bagahanwa, imanza zigacika ikibiriraho. Kubera mwarabonye ko hari abantu bishwe za Kirundo n'ahandi, abandi barakomereka za Mutimbuzi, za Kabezi. Ivyo bintu byaratubabaje cyane. Arico gituma rero dufasha akanya kugira ngo duhamagarire abanyepolitiki bene wacu bamenye ko inyuma y'amatora igihugu cy'u Burundi kiteza kubandanya kiri mu mahoro, kandi tukabandanya dusenyera ku mugozi umwe, tukabandanya twibuka yuko igihugu tugisangiye kandi tuzobandanya tucubaka. Abanize yuko akakamo twese tutegeza gukubita agatima mpembero tukibutsanya yuko
amatora ari ikiringo ca politike gisanzwe, utabaye uwa mbere uyu munsi azoheza abo wa mbere ku yandi matora azokurikira, ni kibanza ca kabiri ca gatatu canke ca kane, iba ari intahe abarundi baba ni intahe abarundi baba bagize nukwemera aho intahe yashize. Twese ntitwoba ba mbere, intebe y'umukuru w'igihugu ni imwe. Twebwe mu bisanzwe aho amaso yacu ageza, yego data baravuga ko atankumi yigaya, mugabo turavye amasanamu niki umukandida twashigikiye General Major Evariste Ndayishimiye, twe turabona yuko azotsinda impaga. Mugabo turi muri demokrasi, mu kugenda muri ayo mahigano, umuntu agenda yiteguye no kuba uwa kabiri canke uwa gatatu. Kugira nayo impejeje kuyivuga bishitse wemera ntaye yashitse, n'abarundi baba bavuze ati wenda guha ikibanza ca kabiri canke ca gatatu, no kuvyemera kubera igikuru n'amahoro. Utabaye wa mbere uyu munsi azoba wa mbere ejo, utabaye wa mbere muri aya matora yo mu 2020 azoheza asubire afata imyaka 7 yitegure azobe wa mbere mu 2027 mu matora azoheza agakurikira. Ariko gutuma rero no kubwira nti naho jewe mbona neza yuko umukandida twashigikiye azoba uwa mbere, muga no kugenda umuntu avuga ati bishitse nzovyakirana umutima mwiza kubera nibyo abarundi nico abarundi bazoba bashimye. Ari abantu bashobora kuvuga ngo bizomera nk'I13. Oya, ibihe byarahindutse gose, kandi abarundi barazi gutandukanya icyatsi n'ururo, barabimenye, barabona yuko baravuga ati no kwikingira umuntu, ahubwo tubona umengo n'umukandida w'abanyamahanga, n'umukandida w'abantu bafise amacakubiri, n'umukandida atigera yemera intare ishize kuva mu 2010 na 2015. Abo bakandida barababona kandi bari ku rubuga. No kuvuga yuko uyu munsi bene abo bakandida ahubwo n'amajwi bari bararonse mu 2010 na 15 ubu unaye bazoronka, kubera abarundi baramaze kubabona yuko bashigikiwe n'abatsinzwe 93. Hari abakandida bashigikiwe n'abatsinzwe 93. None umva abarundi bose ura kandi kwa amajwi muri aba bakandida dufise uyu munsi, hari ntakubesha hari abari kumwe n'ababuyoya batsinzwe 93. None wumva bo bahintsinzi gute wowe kubagije ico kibazo? Nawe umuntu ntahinduka. Oya, abantu baravuga ati be nabo mu 2010 twarababonye, muri 15 twarababonye yuko amanota baronse batigera bashaka kuyemera, baca ahubwo bashaka gutera ingwano kujya kwa babuyoya nyene 93. N'uyu munsi rega bari kumwe, rega barundi barabibona, barariza bakabibona. Nico bituma uyu munsi be nabo bakandida nta majwi bazoronkana abarundi. None ikintu kibigaragaza ko bari kumwe koko. Hari ibintu bibigaragaza. Turabyumva muri aya masanamu, turabyumva, turababona, turabarundi rega turabana abantu twovuga yuko abaporona bari kumwe nabo babuyoya batsinzwe 93, abantu bari kumwe nabo babuyoya mu 2015 turababona, abantu bagiye mu migumuko mu 2015 n'ubu bakaba bafise abakandida babo turababona, kandi bazosura gutsindwa. Ico gituma je atakizigizigi mfise yuko umugambwe ntuze umukandida twashigikiye yashigikiwe n'umugambwe uri ku butegetsi uyu munsi azotsinda, kubera abarundi batora ni babandi nyene kujana kubwiye ntibaramenye gutandukanya icyatsi n'ururo, ntibibagiye 93. Barabonye ko abatsinzwe 93 bagaca badutwara mu ntambara, baraza abo bari kumwe uyu munsi nta majwi bashobora kuba, kubera bavuga ati bajya nta kindi kibagenza atari ukwegera Uburundi mu ntambara.